مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته في كل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita yang mewakili Bapak Bupati Wajo, dalam hal ini Bapak Asisten 1 di bidang pemerintahan. Yang saya hormati dan saya muliakan yang mewakili Bapak Kapolres Wajo dan juga pada Bapak Kapolsek Pitumpanua beserta seluruh pejabat dari kepolisian yang sempat hadir. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Kejari yang sempat hadir bersama kita juga. Bapak Ketua DPRD Kabupaten Wajo, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama dari Kementerian Agama, para ustaz, ibu-ibu majelis taklim, wabil khusus kami muliakan Akhina Al-Fadil Al-Mukarram Ustaz Haji Ubaidillah Al-Bugisi, dan juga Bapak Ketua Panitia Pembangunan Masjid Jamiatul Khairiyah serta seluruh jajaran pengurus, dan Ibu Ketua Panitia Pelaksana Peringatan Maulid pada malam hari ini. Oh iya, dengan saya sekaligus Ibu Lurah ya. Masya Allah. Hadirin dan hadirat, sahabat-sahabat dari media dan seluruh tamu undangan, saya mohon maaf Bapak Ibu sekalian, ada Bapak Camat beserta Ibu. Ya, alhamdulillah. Kami doakan semoga semua yang hadir, Ibu Camat juga, ya, alhamdulillah, yang hadir pada malam hari ini kelak bisa mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sitongenna hadereki maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabarakae, siddi akkatta maraja, iyanaritu memperingati satu peristiwa, yakni peristiwa kelahiran seorang manusia paripurna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Massebbu anana jaji yolona Nabitta. Massebbu tau jaji imonrinna Nabitta. Tapi degaga tau iperingati kelahiranna pappada-pada ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nennia parelluki upapahangi bahwa sininna tauwe, ko tau linomo, yang diperingati justru kematiannya, haulnya. Tapi Rasulullah tidak. Kematian Rasulullah tidak pernah kita peringati. Tapi yang diperingati adalah kelahirannya. Magai, itu hakikat. Makkedai iyaro Nabitta, de nengka namate untuk umma'na. Selalu hidup Rasulullah di dalam hati kita. Iyanatu ampai narekko to massempajang, narekko ibacai tahayyae, aga ipoada? "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Di situ kalimat alaika, engkai hadere Nabitta. Maka setiap maulid seperti ini, itu nurnya Rasulullah hadir. Kenapa? Nasaba Puang Allah Ta'ala makkeda, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk." Seandainya tania iko Muhammad, akkatellui napakkoni, nappa makkeda, "Lama ahlaktul makhluk." Degaga sewwa-sewwa upakangka ri lebo'na iya tanae. Begitu mulianya Rasulullah. Makanya, makkedaki magi de napada merajae maulid e. Kada ko mammaulid te mega tau hadir. Makkeda te nasaba engka sokko sibawa tello. Ko mammeraje degaga. Tidak. Magi de napada roana ko mammaulid te sibawa ko tahun baru Islam. Made napada roana acara malam Lailatul Qadar, peringatan malam Lailatul Qadar, Nuzulul Quran dengan maulid. Nasaba degaga Nuzulul Quran, tidak ada Isra Mi'raj seandainya Rasulullah tidak ada. Makanya iya ammaulukengnge sitongenna narekko engka tau pasalai, menganggap perbuatan ini adalah perbuatan yang tidak disukai oleh Rasulullah. Padahal Allah sendiri di dalam Al-Quran nasuroi Nabitta magguruiwi sininna nabie engkae napaturung. 25 nabi dan rasul yang tercatat di dalam Al-Quran. Kemudian dari 25 nabi dan rasul dipilih, napitte tau panritae. Engka nabi khusus yang dianggap memiliki keistimewaan yang disebut dengan ulul azmi. Tapi iya nabie mappunnai keistimewaan khusus, laipittesi, disaring, dipilihlah dua orang yang diperingati kelahirannya. Yang pertama Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kedua adalah Nabiullah Isa alaihissalam. Magi naiya dua iperingati, padahal wedding moi peringati maneng kehidupanna, kelahiranna, nairisseng manemmo. Engka nokko HP wedding iruntu, tanggala seko'na lahir e, uleng seko'na lahir Nabi Musa, uleng seko'na lahir Nabi Isa, uleng seko'na lahir Nabi Daud. Weddissa, tapi magai? Makkedai tau panritae, dari 25 nabi dan rasul, makanja manessa, engka maneng kanja'na, tapi de nadapi i nabitta. Magai? Iyaro nabitta de namalampe umuru'na. Iya Nabi Nuh, Pak, maddakwa maddatu taung. Tellu ana'na, ciddi de nulle paselleng, bainena de to naselleng. Nabi Nuh. Maddatu taung manessa nabi iya he. Nabi, ana'na kapere. Bainena de naselleng. Tidak mengikuti agamanya Nabi Nuh. Pelajaran. Aja kamma hayalai sipa'na Nabi Nuh. De nirulle pattuju bija-bijaewe. Bainewe de nirulle matoro. Iya na ampai nabitta, melo yala agguruangeng iya wenniewe dengan mengikuti akhlak, perilaku, dan bagaimana pola hidupnya Rasulullah. Engka tema nakka panitiata, mari kita teladani akhlak Rasulullah dan menjaga akidah serta ukhuwah Islamiyah. Tellu. Nomor siddi akhlak, yang kedua akidah, yang ketiga adalah ukhuwah Islamiyah. Saya coba gabungkan, tapi ya ko melo ibahas ya Pak, natuntas, insya Allah nadapi ele. Makanya saya hanya butuhkan waktu sekitar 1 jam. Saya sebenarnya masih oleng-oleng mopa dari naik pesawat, dari Sumatera Selatan baru ke NTT, baru NTT langsung ke sini. Jadi, alhamdulillah, makanya saya naik motor, takut kalau tidak dapat. Pak Haji chat saya, saya masih di Bandar Lampung. Kemarin di-chat. Jadi, sitongenna, makkuye. Iyaro Nabitta, mappammula awalki. Iyaro Nabitta, ciddi anana itampu mopi, namate ambo'na. Iyaro ko idi makkeda najani iyaro matu. Enneng taunna jajinna, mate indo'na, anak biu-biu. Lette lokko nenena, 2 taung, mate topa nenena. Iya ko sisi nabicara ogi e makkeda anak majaha iya. No? Ko mabbicara sisi te. Nappa itampu namate ambo'na. Enneng taunna jajinna mate indo'na. Lette lokko nenena, mate topa nenena. Na tau jaha iya. Ko melo mabbicara tolino. Tapi iyana anana jaji okkoi sisengngi tengngana sipa majae. Apa iyana ara'e wettunna najaji Nabitta, okko sisenni puncakna kejelekan moral dan akhlak. Iyanatu ampai Umar, iya ko botoi, nengka tau mattampu lalo, nabotori makkeda, "Iya garo anana'e natampu kira-kira aroane atau makkunrai?" Makkedai sibanna, "Iya aroane." Makkedai Umar, "Iya makkunrai." De natajeng 9 uleng, nasalo mutikkeng nisesse wettanna naipassu ana'na nairita. Sipa'na ara'e. Iyanaro siseng naro sipa nappunnai ara'e najaji Nabitta. Tapi Nabitta jaji okko tengngana kehidupan masyarakat yang sungguh sangat jelek, tapi dena aleleangeng. Iyanami sappa. Anana jaji okko tengngana lingkungangnge de namakanja, tapi dena aleleang. Apa iya tu idi anak teman magampang aleleang. Tellungesso mi lao makkandang, botoni tu ko genne patangngesso. Patangngesso mi kokong manu, mappadditte ni ko genne limangngesso. Siminggu mi mappadditte, botoni tu. Aleleanni. Duangngesso mi makkatenni HP, mammulani tu mita maggame. Siminggu mi maggame, boto toni. Iyana maega. Taniana ji anana, makkokkoe namo tau matoa wita makkoto. Apa tasela-sela to. Jadi, iya mia guru iye, magai Nabitta na ijaga. Iyanatu ampai makkeda nasaba laqad, makkedai gurutta, okko tu Nabitta monro engka akkacioreng makanja, iya ko ki Korangnge makkeda, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Ri Nabitta engka tu ampe, aga senna, ko ipabbicarogi makkeda, ampe engka tu salompe madeceng, okko Nabitta melo yacciori. Matu pi lao tettakengngi dua tellu, aga wedding yakkatenni, iyaniro de patulle macciori, tappunnai bawanni jolo. Apa de toni rulle macciori maneng tu. Pa iya Nabitta ko pura massempajang Isya, de nananre, laui liu-liu cinampe, iyaro cinampe na liu-liu enneng sura nabaca. Nabaca jo surah Yasin, nappa nabaca Ar-Rahman, nabaca Suratul Kahfi, nappa nabaca Al-Waqiah, nappa nabaca Suratul Mulk. Puraro nappa surah Bara'ah. Makkedde'niro, laoni mala jenne, nassempajang penni, aruwa janna. Biasa tonna jang. Berarti nadapi subuh ro. Dena natinro. Purasi massempajang subuh, massikkiri sigangka masiang. Masiangi matu massempajang sunna si dua rakang. Pura iyaro nala si duha aruwa rakang. Jokka matiro jama-jamanna. Iya ko iya mi yacciori, tellungesso mi na to massanyareng. Iya, tellungesso mi. Makanya, engka motu matu irulle macciori. Iyanaro melo yacciori, nasaba iya ko de nagaga agama mancaji patokan dalam kehidupan, maka hancur masyarakat. Iya ko meki mite kehancurannya narekko masyarakat kalau dia tidak menjadikan agama sebagai patokan. Nengka maneng motu, engka maneng mo. Dari 25 nabi dan rasul, semua ada kebaikannya, tapi itu diambil oleh Rasulullah. Kemudian nabi lagi disempurnakan. Napassukku mopi. Jadi sininna sipa'na nabie, engka maneng ko nabitta. Sipa makanja'na. Iyaniro majae de nanalai. Makanya Rasulullah adalah paripurna. Tapi iyaro nabitta, ko to mabbicara hakiki jolo. Sitongenna makkeda Ahmad, Muhammad. Yako mabbarasanji te nappakkedde makkedai sallallahu ala Muhammad. De nakkeda Allahumma salli ala Muhammad, sisala. Muhammad Ahmad. Iya ko pattasawufu Ogi bicarai Ahmad, alifu, ha, mim, dal. Hurufu ro A, ha, mim, dal. Makkedai Ahmad. Iya ko tettongi massempajang hurufu alifu. Iya narroko'na hurufu ha. Iya nasujudna hurufu mim. Iya ko tudangi huruf dal. Jadi makkedai Ahmad. Jadi makkeda, iya ko meko patallei Nabitta sempajang. Iya nomoro siddi, aja tasalai sempajangnge. Iya namakanja mo sempajanna nanae tu, tapi na engka tu carana Nabitta mappagguru. Iya tu de to gaga uruntu haddesa, de wakkeda dega haddesana, deni pagaga uruntu makkeda engka gaje ro mapparentangi makkeda, iya naitampu tauwe, 70 umuru natampue, ida kidi syukuran, makkeda tomatoe cerai. Iya ku iya aja takkeda macera, akkadaki syukuran 7 bulanan. Aja takkeda macera wettang. Apa sanroi mi je tu maleng istilah macera, nagererangi manu nappa nasapui, nadakeri setang. Nah itu apa iya namalasa alena burai kasi tawana. Engka makkiro. Lo pallampureng memang ni. Jadi apa iya na de natari setang, de nakajama-jamanna. Kan makkiro. Jadi aja na tasapui darah. Iya ko syukura bawangi. Baca doa, baca doa salama ki. Biasanya baca doa salama, to molli Pu Imang, molli gi ustaz, pegawai sara, masipulung-pulungi, kemudian tasuro millau doangengi. Na salama tampue, apa tu ko 70 i, macawe. Okkoni tu namaderri mega anak mate. Supaya aja naganggu Ummi Sibian. Ise'na ciccae. Pa itu ciccae engka jinna yaseng Ummi Sibian. Iyanatu ampai Nabitta nasuroki mpunui ko engka cicca. Cicca namubampa namate, 150 appalanna. Mage nasaba di dalam cicak itu ada jin namanya Ummi Sibian yang bisa membunuh janin dalam kandungan. Makkuro. Itu ampai nasunnakan Nabitta. Aja tacapai ciccae. Monro kamu ko bolae makai ko kamarae, pabbunuh anak-anak tu. Dan itu dari Nabi Musa sudah disebut. Sampai Rasulullah mengatakan, siapa yang membunuh cicak, iya ko cicak ibampa namate 150. Tapi iya ko kedua ibampa 100 mani. Biasa tane gurutta makkeda magi nakurang. Naseng napalaba Nabitta yunu, tapi de napalaba isessa. Makkiro. Kurang ni appalanna ku ilellungi. Iya tu. Pokok kapitu ni bampa seppa-seppa na tiana tuju, na tiani Nabitta. Makkiro. To, lele mariawai appalanna. Makkiro akkatang. Iya tu ampai ko to melo maggere saping, de nawedding pasideppe sapingnge gere sibawa ero sibawanna. Makkeda Nabitta, aja mupakkiro, munu akkaduai. Bettuangenna depa muni museleng. Itu dilarang oleh Nabi. Idi pagi imang ya. Aja ha. Asarippuni. Asakirnya itu cidie. Wah, nappa nagere. De nawedding. Itu adab. Nalarangi Nabitta. Makkeda pakkalicubui, iya ko wedding yalengi pallawa. Aja naitai sibanna gere. Apa muselengi tu, apalagi ko nappai nasa bangkuna ku yase'na matanna sapingnge bulla-bulla. Imagimpe iya tu. Sure baca de magguru ada. Itu ada adab-adab itu. Itu upalempura memang. Tapi aja tersinggung Pu Imanga. Iya. Makkiro. Rewa kepe mamaddekeng. 7 puleng syukuran. 7 ngesso jajinna akikai. 7 ngesso. Alettui aseng, resmikan dia dengan nama. Tappa ti uluan. Alengi aseng, gereseng olokolo, kemudian tappa uluan. Iyaro uluan manesseng keracunna. Apa engka virusna. Naruntu'ni tau Aceh okko luar negeri makkeda, uluanna nae mengundang kurang lebih 4 juta virus. Iyanatu ampai Allah menciptakan bayi kemudian memberikan pelapis. Katu aga senna je rokko linrona nanae tu biasa pallapi'na, genne'pi siminggu nappa mallelle. Iyanatu ampai siminggu pi nappa isuroki kellu. Cukur habis nasa Nabi tajaga musesa. Apa iyana de nangka musesa uluanna, malemmai fisi'na matu. Apa natamaini racung. Iyanatu lemmai fisi'na namega lasanna. Iya nasuroki Nabitta, kellu habis. Cukur habis. Iyaro ulu'e aja muabbeangngi. Iyopi idi tomatoatta napatama ko kalukue. Patama ko kaluku loloe. Ento? Padahal iyatu kaluku loloe tania ulu pasanganna, es batu siba sirup. Ya? Gitu ya. Pasangi. Tania ulo, tapi magi nako kalukue napatama. Itu pelajaran. Ita gare, ko mupatama ko kalukue, siwenni mabbenni, hancur isa'na kalukue. Itu racunnya rambut bahayanya. Iyako parenta agama timbang. Alliangngi ulaweng, siagi-siagi eganna tana'na, seko'ro ulaweng mualliangngi. Iyako meko palebbi garanna, de namarigaga. Nappa muassidekkang okko tau kasiasie, magai, anakmu matu pasti mancaji tau deceng. Itu perintah agama. Iya namendidik anak-anak. Iyo pu idi tappai pabbulawengngi. Pak nenena magiga, jajinna appona tappa pacicci, parante. Padahal engka pesanna tau panrita, aja mupabbulawengngi anakmu ko de ndapi 10 taung umuru'na. Pak magai, matanre tippe tu. Yasengnge matanre tippe, macigau. Yalengngi di 5000 na dempereng. De namelo male ko tania dicella. Nah, iya namega makkokoe. Panrasa-rasa to matoe. Apa idi mato sala-sala? Itu palempureng jolo. Makkeda pekko carana didik anak-anak nawedding madeceng. Okko mopi he. Kemudian pitungngesso. Iya ko de musempa, tambai pitungngesso. 14. Magi na pitu? Mana tania seppulona? Ma tania arua atau asera? Na makanja asera. Pitu, makkedani Ogi, mattuju-tuju. Wah. Iya ko Salasa, sala-sala. Iya pede na mele te bola ko Salasa, pada sala-sala. Padahal de nakua, magi na pitu. Langi'e pitu susung, mattawapai tekka pitu maccenne, massa'i tekka pitu to, tanae pitu susung to. Dalam satu pekan juga 7 hari. Anggota subuh yang sujud pitu to. Jumlah rakaat sholat 17. Magi na pitu? Itu ada rahasianya, tapi de upodangi jolo ero. Di situ ada hakikat. Kemudian, ko de musempa naseng Nabitta, tambai pitungngesso. 14. Ko de mopa musempa, tambai pitungngesso, berarti 21. Iyaro sunnana keka, iya ko de namusempa, sapparanni wettu kenro-kenro ko gangka sempa. Iya ko balle ga nana, na depa napura keka alena, musuro mahakeka alena. Makkuami tu. Makkeda gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, iya ko mate na de napura kekai, tampungi. Iyanatu attampungengnge passelle akika. Iyanatu nengka palabai. Ini ko manessai pura akika aja tatampungi. Makkuami tu ko akika. Kemudian, pitu taung, nadapi si he. Pitu si, tania lima. Pitu taung umuru'na, Pak Guru suroni massempajang. Suroni massempajang. 10 taung barasai, ko de nassempajang. Apa magai? Menghadapi 7 tahun berikutnya, 14 tahun umurnya. Iya ko 10 taung umuru'na mupassai massempajang gangka 14, iya nassempajang mo gangka 14, aja musuroi ko 14 la yase. Magai? Nasaba de namusuroi najamai. Tapi iya ko masalai okko pitu lettu 10, nadapi 14 natuli musuro nappa massempajang. Issengngi gangka 50 taung tuli musuro pa. Makkotoha, itu pendidikan Rasulullah. Tagettengi gare lokko sikolae de. 7 taung umuru'na nana suroni massikola. 7 taung umuru'na nana massikola tamma SD. 7 taung si tamani perguruan tinggi. 7 taung si tu matu tamai perguruan tinggi. Jadi pitu-pitu iya tu. Kanja'na perhitungannya. Ah, okko ni paddissengeng. Iya ko nadapi 14 tambai pitu, puncak pendidikan akidah. Iya nadapi 21 la yase, pabbaine lalo. 21 lettu 22 pabbaine lalo. Iya na de nabbaine ko 22, makuttuni mabbaine 29 lettu 30. 36. Makuttu. Noi pangeloranna mabbaine karena puber sudah lewat. Mammulani tu macca kedo salo ko tu. Iya tu ampai pabbaine memang iya anak tau ko. Yo pomidi makkunrai attajengngi. Itu attajengngi ha. Apa de na cocok makkeda melo na iya malakkai. Itu. Tapi iya wakko ko wita HP we, maegani hamubba okko TikTok e. Wah. Makkunrai na liwa. Makkunrai liwa. Tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Makkunrai na liwa. Jadi, okkui monro e. Kemudian, tambai gare 7 taungnge. 22 itambai 7 taung, 30 siaga? 35. 35. 35 taung umuru'na tauwe, Pak. Iya ko nadapi tu 35, di situ dilihat dia. Iya ko berhasil yoko tu 35, gangka 42. Iya ko de na berhasil, mako meni tu menre. De na nasogi na mate. Tapi iya kokki tu madeceng, madeceng menre. Iyanatu nakkeda tau panritae, Untuk diketahui iya nanae madeceng okko mita paddekena. Pakkalinonna. Iya ko engka tau mencari karir okko mi mita. Iya na dena makanja karirna ko e masalah itu la yaseng. Makkutia. Jaji natu nakkeda anu pura napattentu na Puang Allah Taala makkeda makko memang toni kehidupanmu. Okkoni tu ampai puncak-puncakna tauwe massappa 21. Puncak-puncaknya di situ. Al keluarga ko nabukkara ko pintu dalle Puang Allah Taala. Apa mega to tu to salah paham. Nasang aga je lai pabbaine ustaz na dega jamanna. Padahal makkedai Puang Allah Taala nikahkan nanti saya yang kasih rezeki. Pabbaine ni paturunga dalle. Ya ko deta pabbaine tatutu tu mopa tu dalle. Okkoni mega tau salah paham. Nasa deni pabbaine pa dega jamanna. Ede dena tu nano dalle. Ina tu ampe engka sahaba maddareke nasa dena siaga dalle ku makkeda Nabitta baine. Nasa nengkana je baine ko engka anakku makkeda Nabitta tambaini. Ya? Tapi aja tasalah pahangi. Makkeda kamasi mappaguru sala ustaz e. Mabbainei, duani bainena, makkedani, makkomoi, makkeda Nabitta baine po. Cekka-cekka matanna mitai-tai Nabitta. Nakkeda Nabitta, dega muateppa aga upodakko, nasaba mateppa kasa. Nabitta baine pale, mabbaine si. Tellu bainena, nappai madeceng. Jaji engka memang to tu makkunrai, de nasibukkara dalle tauwe. Tapi de wakkeda sappa ko baineangeng, de. Eto, de. Iyanatu ampai ko to melo sappa abbaineangeng aja na kanja'na. Kanja'na tappana. Pa iyatu matae maderri pasolangi. Iye. Aja takkeda tau makanja tappana, makanja toni sipa'na ede. Apalagi makkokkoe mega imitasi. Betul? Mega. Apalagi HP we glowing mani napake HP, mega laga. Pake filter. Wah, maka cantik. Sisenna mita selinna, masalah. Nah, iyana mega makkokkoe. Itu? Jadi hati-hati, itu matae makkasolang. Makkedai gurutta Kali Sidenreng almarhum. Aja nakanja'nami makkunraie mupubainei. Apa pada itu akkalebarakenna, iya nengka kaniki okko akkabbeangeng roppoe tuo, namo maga commo'na tapi majatu abbijanna. Iya. Ite gare. Iya nengka taneng-taneng nokko akkabbeangeng roppoe tuo, maraja batanna, maloppo, tapi maderri tu maderri buana. Iya ko dena maderri buana bessi-bessiang. Makkotiha. Jaji aja nakanja'nami makkunrai koroanewe, mutakkalupa. Iya. Makanja, sako makanja itappana, tapi sipa'na pokok. Pekkoni missengngi sipa' makanja, makkokkoe na marejjini to, mulai berat. Untuk mengukur bagaimana Rasulullah mengajarkan adab kepada anak-anaknya, keluarganya, ternyata engka konsepnya. Nomor siddi, jangan lepas dari Al-Quran. Suroi mangaji-ngaji anak-anak. Apa engka tu barakka'na baca Quran. De' tosi tu nengka namariawa kedudukanna te ko engka baca Quran. Kanjai baca Quran. Engka siddi surah narampe tau panrita berdasarkan hadis Nabi. Aga? Al-Insyirah. Iya idi pajaba'e tau massikolae, iya narampe Nabitta he. Surah Al-Insyirah adalah salah satu surah yang menetapkan tentang kebesaran dan keistimewaan Rasulullah. Siapa yang mengamalkan surah ini, maka Allah akan mengangkat derajatnya. De' to tu gaga tau mancaji anak guru narekko iya nabaca. Iya ko pi anak guru, de' tu naterru-terru mancaji anak guru. Iya ko engka tau nappai mahonor, suro pegai baca iya. Barakka'na iya akan diangkat derajatnya. Iya idi nappai tama majjamae pegawai iya gai ko mai tabaca iya. Al-Insyirah. Te semua Al-Insyirah. Alam Nasrah. To? Tapalamo to? Alhamdulillah. Iya ko melo ipatarakka pakkalinongnge, iya tabaca. Kenro-kenroki monro, insyaallah, dena to mariawa onrong. Pegai baca iye. Engka to tu gunana leang. Iya ku ibaca kapitu ko purai assara, siba kapitu ko purai subuh. De tu namaega tinrona te, de to namaega anrena. De nametta tu anre manokko wattangnge maega. De to tu namema nametta matinro tauwe ko iya tu naamalkan. Kapitu ko mangaribi, aka assara, kapitu to ko purai subuh. Baca tujuh kali sesudah asar, tidak banyak makan dan tidak banyak tidur. Barakka'na itu. Cia memang to tama anrewe maega. Ko iya tu namalka tau. Iya ko de tulle iyaro, engka siddi sura maponco mega to gunana. Tau paccai-caireng anak-anak pangemosiang, iyatu ipakeangngi. Surah Al-Kautsar. Surana to Nabitta iya khusus. Iburaiya yatinna Nabitta. Al-Kautsar. Tapalamo. Iya ko de tapala Al-Kautsar, inna a'taina. Tapalamo inna a'taina. Iya, taroni de tapala Al-Kautsar ko tapalamo inna a'taina. Inilah surah tiga ayat, tapi narampe Nabitta ko lalenna hadis, siapa yang cinta kepada surah ini, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Itu janji Rasulullah. Makkadaka iya, nalai deceng na inna a'taina. Iya kene Al-Baqarah. Siladaki makapala. Ede. Onro pakkamasena Nabitta, iyana he. Onro pakkamasena. Iyanaro tala pangukku ko massempajang sunnaki, Bu. Engka keluargata mate, engka keluargata lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, natakko masara atie, atau engka masalah maraja hadapi, natakko masara atie, tabacai. Pegaiwi tabaca laleng sempajang. Iyako pura tabaca Fatihah, tapakkolingi, namo ka 20, akka 50 pakkoling. Inna a'taina matteru tapakkoling. Tennang atitta tu. Iya to tu jancina Nabitta. Nasaba wettunna mate ana'na Nabitta yaseng Ibrahim, ana' aroane, mabiccu mopi, ana'-ana' pakanja'na, takko mate. We, masara nyawana Nabitta, maka turunlah surah ini sebagai obat kepada Rasulullah. Iyanatu patennangngi atinna Nabitta. Iya nangka lakkai paleppa-leppa bacangi. Pa engka tongetto tu lakkai macaina menre'na limanna. Engka. Bacangi. Iyana matinro-tinrona tabacangi tawarru-warrungeng sara'na. Atau iyako matinroki okko sideppena, takandei okko sideppena doccilinna, tabacangi, tillauwi barakka'na ko Puang Allah Ta'ala, dilembutkan hatinya. Iyami ko anak-anak, ikarawai, ipatadangi limae okko yase'na sara'na, nappa ibaca, nappa iwarrungeng. Iyako alam nasyrah, okko arona. Ko arona. Sebelah kiri. Ko passokko jantunna. Supaya aja namatojo ati. Iyako inna a'taina supaya dena namambanta. Dena magala bettuanganna sussai tomatoanna. Cede-cede, mewa cede-cede, ciddimi podangnge serapa pebalinna. Tapi engka memang toje tu anana maega bicara narekko engkai podangngi, engka. Nasaba indo'na nonroi. Magi wakkeda indo'na, wettunna melo berhubungan sibawa bapakna, pubbai passurongeng. Kakangeng ajo lakkekku. Pajami jo lampu itu. Tutu jo pintu itu, de pernah talaca. Engka tu jendela tabukka. Anu cedde jo anukku. Iyaro. Iya nengka makkunrai pubba passurongeng makkuae, na berhubungan, natakko iya tu nassabari na monro dara, iya kongka anakta matu mabbali-bali. Pasengngi. Pokoknya monro. De to gaga ko makkoe. Ha? Makkita lokko makkunrai ya. De makkita lokko rone. Iya. Aja, aja. Jadi ini pendidikan. Biasa ka napasa gurutta Senur, wettukku magguru tasawuf okko Aceh, makkeda gurutta, "Nak, iyako takko purako berkeluarga, mumelo berhubungan, natakko pubba passuroang bainemu narekko meloko berhubungan, tundai jolo. Ko weddingngi lao mua jenne pemeng. Magai, apa iyanaiya tu hubungangnge nassabari nonro dara, mabbali-bali tu, mega bicara tu anakmu matu ko musuro." Iyaro? To, upasengngi, Bu. De to na terlambat to? Makkeda, "Wah, laba apa ni, Ustaz?" Tabe'ni, akibua siki. Iyani ko dena name jaji pabbaine bapakna. Hah? Iya, tapi niga tona melo. Nabi Ibrahim lagi ipabbaine okko bainena, manessa bainena pabbaine. Nabi topa iya he, tau pakanja'na makkunrai papahanna, sisenna pura mabbaine lakkainna, wah, liwe'ni acaina. Aja mupasibolaka, passui saliweng, bawai lette kampong, aja mupasibawa iya. Ike, ina jaji iya kongka tau dua bainena tuli mappangewang, mana massosoreng iya tu pole ko neneta Ibrahim. Aja na, aja na tanu bettuanganna nampai makkeda gurutta ciddi bawang nako cia ko masumpe. Itu, itu. Makiha. Kemudian, Iyaro Nabitta, makkeda kau na baca Korangnge. Yang kedua sempajang. Magi na sempajangnge, engka to tu barakka'na. Nappani macca to tu anana'e ko massempajangngi. Iyatu ampai ko nadapini patattaung umuru'na anana'e tu tuli makkaliccuani tu. Makkaliccuani ko maccule. Naparatu ulunna ko lantai, iye nappa nakka orina menre. De maccule suju makko makkaliccua. Makkedani nenena, "Millau adi." Do? De nillau adi, itu alami tuntunan. Magai? Nasaba iyako suju'i, darah itu lari ke otak menyentuh supaya perkembangan otaknya cerdas. Iyatu ampai suju, makanya 7 taung anana itu isuro di massempajang supaya otaknya cerdas. Tapi iya makkokkoe witae, wijae narokko bolae, maderri ka tasseleng-seleng. Nasaba iyako tau lino passu aturang, makkedai tau panritae, cacawali. Engka jana, engka to kanja'na. Kita ni gare televisi. Televisi tidak bisa dikontrol. Tapi ya televisi wedding mopa nasaba engka remote yakkatenni. Idi ambo'na makkatenni remote, iya naita ana'ta masalai palette masija, paja. Tapi kita ni gare HP. Nigana HP we. Anana'e na makkatenniwi okko ilaleng kamara'e, de nagaga kontrolli. Na agi-agi mubba alena mani bawang nonroi. Iya televisi wedding mopa itahang. Nappani televisi engka mopa aturang kennai. Tapi itani gare HP makkokkoe YouTube, Facebook, TikTok, Muhammad Rasulullah. La haula wala quwata illa billah. Magi aje makkokkoe wite na masolang memang toni je keadaangnge. Apa engka sia yaseng prank? Aga? Perang? Prank. Awe. Makasolangi. Apa iya tiasengnge prank? Belle. Belle sitongenna. Tapi de nasadar tau ero. Belle. Engka to yaseng ingin viral. Mama. Onro tona artis e na makkokkoe maega. Iyatu artis e, Pak, Bu, tontonan, tania tuntunan. Tania. Jaji tanontong tu tapi maega tu masalah. De to nakko maneng tapi engka tu masalah. Masalah keluarga ipatama maneng okko media e. Iya. Anak-anak de napura bottiro tercuci otaknya. Namo lakkai makkoto. Baine makkoto, jadi de sawakkada maja HP we de makanja, tapi iya ko ipalari lessei makasolang. Iya ko ipake ko makanja madeceng. Iyana tu ampai makkada cacawali. Idi mitu nonroi, mega tau makkada pabballea HP, de gaga HP pabballea. Agi-agi tappa iya to tu napau. Punnana mitu HP pabballea. Tanai kenrono nasakko na lalang, padahal ko ko bolana. Mega ni makkokkoe. Engka okko Facebook e, maderri ladde menre, gambara lope-lope reppa. Hatiku pecah. Wah, menyesal sekali. Kenapa dia yang kupilih? Naseng te makkedai, mallagaini sibalakkainna ini. Kemana ni te? Kenapa sei? Kenapa sei? Wah, kenapa sei? Sabar sei. Allah. Ternyata cokinna mi pe teddeng. Dan ini tidak sadar. Ini jadi masalah. Magai? Karena ingin mencari simpati. Engka masalahna, napatau maneng ko HP. Okko Facebook e tidak ada saringan. Padahal makkeda agamata, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Makkunraie bainewe pakeang untuk aroanena. Aroanewe pakeang untuk istrinya. Tapi kita ngeri makkoe, makkokkoe. De naji gaga makkalicubbu. Di? Hati-hati ki, Bu. Iya nahe. Mega tau mali. Mappakainga ka iya. Anak-anak tau ko sikolae kelas 4, ibebaskan makkatenni HP, nasaba engka siaseng pelajaran online. Iya. Ini ya. Makanja sa, makanja. Nasaba perkembangan, tapi dampak negatifnya, narekko dena makanja katenniang agamana nana manrasai. Engka nayaseng pelajaran karakter, tapi wai pelajaran agama. Iya ko kui sikola umumungnge, Pak. Napatajjammi pagguruang agamana lalenna siminggue. Ais, de nakennai bosi namali. Iya laju koe pesantrengnge 24 jam lai didi mappatassela-seleng, apalagi ko 2 jam. Apalagi ko gurunna tona de tona naberes, anak-anak de tona najampangi, nasa de toje to memang mancaji kiai, ah, iya masalah. Jadi gare. Iyanatu iya ampai upau, iya nengka anakta temma SD, patami pesantren, patami sekolah agama. Magai, okko tu mutitip anakmu, podangi pembinana, kana kurusukangnga, passempajangengnga. Magai, nasaba iyako tamai pesantrengnge, nagguru agama, namassu mancaji parema, aja mota maseleng. Apa iyako melo isadar, nissa bacana sempajangnge, apa pura naggurui. Tapi iyako de nengka nassikola agama, nabetta, namelo sadar, aga mi napigau, ndega nissa nola rewa. Namanawai gare. Nappa niko ki esso ri monri, Pak, ko tatiti poko sikolae agamae manyameng, apa iyako natanaiki batu malaika ko esso ri monri makkeda, "Made nasempajang anakmu kedai?" Pura talo waleng gurunna. Tau titi katu pambinana, barasa memang ni, nalena ni atu suro. Magan. Nama-nama gare. Amang. Iya niko idi, nasai, ma-HP. Rajin ambo'ku lo mabbere jama, tapi de napaccoka, ditai-tai ma manontong televisi, lai galulluki. Tongangi sa makkeda agamae, de nasilele dosa tauwe, de nasilele amala, tapi engka yaseng amanah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyah. Iya tiko mennang mancaji pemimpin manekko dan engkau akan dimintai pertanggungjawaban kelak apa yang kau pimpin. Manrasa kitu. Tau maupa iya tu tau manangnge sitongenna. Apa de namega tanaiyangi, tapi macilaka toi, apa de kami lau dongi. Tani gare. Magani ko makkuiro. Iyanatu ampai ya upau, iko tau manangnge, idi tau dega bija-bijatta napakkedaleki Puang Allah Taala, sappaki anak pakkapala korang, tadanaiwi. Massikola, ongkosoki anak yatimnge. Aja natabbangung masigi. Apa iyako bangungi masigi, mappakewani tu tau. Mega ladde ni masigi. Kecuali ku Iriang, ya cocok. Kecuali daerah-daerah minoritas, cocok. Tapi iya joko kampota iya ko iya ajana. Apa sianre tappi ni masigi e. Na de gaga, 200 meter kasi masigi. 100 meter kasi musalla. De na pada, pada ko kotae, Pak. Lorong ko ke masigi. Leko kilo ko kato masigi. Na melo manang apu pasu isadanna. Onro tona roko ite koroe, makmungnge nako siwaliang roko, Pak, nangkalingai. Maroca ni ko makkuiye. Iyanatu ampai natoro Menteri Agama, aja namupassui suarana ko mappasempajakko. Apa roko ko matu na depa naroko, cakkoro maccoi roko. Makkiro. Tapi bae mega de nasapaka. Oke, ini penting. Sigangguki, makkatobbai tauwe, katobbanna no koro sibali yangkalinga. Majjumani tau ko makkatobba mopi koro tuli yangkalingani, dena nahusu sempajangnge. Tau gimpe memang lao mabbere jama. Tambah mega linga-linga, pede dena. Engka he. Tegere. Iman naseng maka dodong. Indo kasi. Ega. Iyo, poko pada saddanna imatta Ustaz Haji Ubaidillah Al-Bugisi, namo tau cakkaruddu moto to. Itu. Igare. Tapi marejjing, marejjing sappa makkoero. Apa iya tu saddae ko marimang itai napangaruhi jamaah, napangaruhi. Iya mi ko tau makanja le matteppa'na namo apa ada mi barrung-parrung imangnge de tona. Ipi ko tau madodo teppa'na. De na imam mabbarrung-parrung. Aga je tu. Millau doang nasa de na manessa. Aga je tu. Iya. Pamaega makkokkoe, purani mabbere sala, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Astagfirullah, astagfirullah. La ilaha illallah, subhanallah. Alhamdulillah. Bener, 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 bener. Bisa nang ada. Amin. Amin, amin, amin. Fatihah. Wih, aga tu mubaca. Engka to cappa'na di bang manessa. Mau, mau, mau. Aga je tu. Engka to makmu jago. Nacciori mani masa, amin, amin, amin. Ai, no kasina. Itu kare. Allah. Magi nakkoro, Pak, Bu? Nasaba iya imatta ko Indonesia de nisertifikasi. De napada Massere, de nawedding mancaji ustaz tauwe ko dega sertifikatna, supaya de nasembarang napau. Iyo poi di engka si makanja bacana, de si namelo. Mako engka makanja bacana de namelo, panasang ai jama-jamang mate. Iya ko imang, Pak, jama-jamang mate memang, apa mate pi nappa engka tolai. Iya. Iya ko kepala desa, dah bajang. Nappai siminggu majjaba, tappa engka nasea matu tolai. Gaga. Ipanriti, depa napaja mapesse lillana, tania natoddo. Iya. Ko kepala desa. Tapi iya ko imang, oh, rejji paga. Magai, nanaurusu maneng, mappammulai tau itampu, jaji, tau malasa, tau madang, tau mate, tau italaki, alena maneng. Menurut rejjinna, iya dosengnge ko Juppandang, tau tuo na Pak Guru, tau beres otakna Pak Guru, Pak, ites maneng natama, 4 juta gajinna siuleng. 8 juta gajinna siuleng. Iya imangnge tau mate mai Pak Guru. Iya tu ko ibacangi talaki ka tau mate. Iza jaa malakani, ko pole ni malaikae makkutana, "Ma imamuka?" Kada ko Al-Qur'an imami, tau mate Pak Guru. Siaga gajinna? 20 cabbu. Awe. Ya ses, ya lessi lipa, lipa baca talaking. Lipa 20 sabbu. Akkatellungi pake massempajang na cakikki menre rokai. Ega. Negere. Kicang mi sessa na galullu. Ta nawa-nawai gare. Apa idi to makkua? Temmai koranna anakta mangaji, pangaji ko guru pangajinna, kemudian syukurani khatam Quran. Makkedani khatam Quran, syukuran. Malani paccaya-caya. Nawaja 1 juta. Nappa guru pangajinna nasuro mappatemma, naleddi 50 sebbu. Awe. Na 5 taung ije tu napangaji anakmu, rekeni gare, siaga gajinna sijang. 5 taungngi, cicako syukuran, 50 sebbu, paccaya-caya, essona mi bang nengka, nalinga mana bali bolae, sere-sere, enti aga je. Degaga naitte maneng masalae. Nolliranni setang. Magani. Mabela metti barakkae. De to nako ko siwa to. De to wajib nasijanna. Depa utama ko akidah. Nappai perilaku. Pa iya akidah masalah to makkokkoe. Nasaba engka kajian naselleng itu tabbage tellu, kajian Islam. Iya ko makkeda kajian Islam berarti hukum. Iya ko makkeda hukum berarti fikih. Ulamana makkeda te fuqaha. Iyanatu nengka yaseng Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iyanatu menre isi di tingkat makkeda kajian iman. Ulamanya disebut murabbi. Ke tabbage tu iyatu. Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Sunni dan Syiah. Tabbage. Menre sisi di tingkat makkeda kajian ihsan. Ulamanya yasengngi mursyid. Ajaranna tasawuf. Gurunna makkeda te mursyid. Tabbage tu iyatu khalwatiyah, akhlaki, sattari, tabbage-bage. Iyana parellu ipahang. Apa megani tau makkokkoe nasaba nasarona alena tau malebbita yang mewakili Bapak Bupati, makkada okkomi YouTube e magguru, masalah. Napasigaru-garu maneng. Pada je tu dottoro'e, engka dottoro jantung, engka dottoro tulang, engka dokter ahli kulit, engka ahli bedah. Iya ko mapeddi jantummu, mulokko ahli kulit e, de tu nulle lolongengngi. Pa tania jurusanna. Masolangi HP, moja lalo mesti lokko palas e, nappa ni atu. Kamakkiro. Agamae na makkoa, makkokkoe. Nasaba tau belajar agama serba instan. De naro na melalui guru, ilmunna lette, adabnya tidak. Nasaba ku YouTube de mala. Lette paddissengengnge, tapi de nalette akhlak. Iya tu tau magguru ko pesantren nasaba siolongi ko gurunna, makanja akhlakna. Lette paddissengengnge, lette tu akhlak. Tapi iya ko kui HP we dena, apa namo de na baju-baju magguru to? Itu kare. De na gaji ennena, de na nokko masigi e. Kenro-kenro. Kita ni kare. Lette paddissengengnge. Iyanatu ampai mega tau macca, tapi liwa jana ampena. Liwa jana, degaga pakalebbina. Iyana mega makkokkoe. Cedde-cedde bid'ah, cedde-cedde haram, cedde-cedde munafik, cedde-cedde kafir. Iyana maega. Masalah wita, apa nagettengi tamo ko politi'e. Tami politi'e. Seakan-akan sekarang agama itu jadi simbol. Iyana makkasola makkokkoe. Majjanggo'ni, taddappengi, ya. Iyana malampe na janggo'na, na taggattu sulara'na, naseng anggotai. Ha. Dena namelo sigaru ko dena koro modele'na. Jadi seakan-akan yang benar itu yang berjenggot. Iyana dena najjanggo, ai tania sunnai. Ini yang muncul. Itani gare makkokko ko masyarakat, mammulani tu muba. Iya majjanggo silappo matu padana majjanggo. Iya de najjanggo silappo matoi. Marembes ni lokko masigi e. Jaji engkana masigi makkokko Korea Utara, Korea Selatan. Engkana? Nasessa blokkoe, madde mana ko pura mabbere selleng. Iya koe munri millau doang. Mega di makkokkoe. Iyana yasengnge masalah-masalah agama yang hanya melihat simbolitas, kemudian memvonis orang. Ini yang bahaya. Lau tetap cedde okkoe. Nagettengi tamo ko politi'e. Tennia haje tu iya wajujuewe, sarubengnge, songko'e, gamis'e, nayaseng tae makanja, tania. Iyana tattutu'mo aura'na tauwe, na makanja-kanja na pakeanna, iyanatu yaseng pakaian Islami, tapi bukan orang Islam. Pakaian Islami, ya. Bettuangenna iya nasaba natutu'ni aurat e. Jadi iyana tattutu'mo aurat e tu pakaian Islami. Tapi engka tu Yahudi majjuba. Jaji aja takkeda majjubana te sellenna de. De, pada mui waju kokoe. Aja takkeda na baju koko tae sellenni. De, de nakko. Apa iya ko Saoli tu mabbaju koko, kuasa makkeda meng koko. Bahasa Cina, kakak laki-laki. Jaji iya tu waju kokoe, waju Cina. Tania waju selleng, cuma Cina ini selleng, napatamai selleng ku Indonesia, orang Cina patamai, napake pakeanna, nacuri tomatoatta. Iyanaro. Itu, songkoe makkotoe. Kofiah, napabbasara i tauwe. Sitongenna songko, Soekarno perkenalkan. Itu. Iya ko makkeda tania je tu pake sempajang songko e tania. Ipake mi massempajang apa wedding ipake lawai ulua e. Ko dipake lawai ulua, Pak, makkeda manta sapi tellu lampani uluamu ko linromu ko suju ko, makerro suju. Jaji iyaro gunana songko e, nalawai ulua e. Berarti iya ji tau gondolo e, namo de tassongko. Itu. Namo de tassongko ko gondoloki, aga le nalawa. Justru megani wita tau massongko makkuiye. Songko e mani nasujuki, masalah ni tu. Jaji iyaro songko e akakka cedde menre bela. Eto, tapi de saro ko meni massempajangi. Jaji iya tu songko Soekarno mi perkenalkan, makanya ditulis songko nasional. Engka apa na tu pendapat, nigi-nigi to massempajang na de nasongko, makerroi sempajanna, tania haddese'na Nabitta tu, haddese'na mi pablu songko. Iya. Haddese'na mi pablu songko iya tu. Tapahangi? Iya namega makkokkoe. Kita, saya sendiri adalah pengurus Nahdlatul Ulama dari Kabupaten Sidrap. Iyaro okko NU tolina, toli iya memang tau ripertahankan. Mulai dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ina Pancasila harga mati. NKRI harga mati. Iya mega makkokkoe melo rubah iyaro. Padahal ini falsafah negara. Ini dasar negara kita. Sebenarnya makkeda, iyaro Pancasila tania ajaran selleng, de. Justru iyana Pancasila intisari Islam. Intisari ketuhanan yang Maha Esa. Engka gaya anu ustaz engka, Qul huwallahu ahad. Manessa tu. Intisari ya. Tau panrita, pakkapala haddesa, pakkapala Quran, ulama belajar di Makkah yang menetapkan Pancasila sebagai dasar negara. Tania tau kullu-kullu makkeda guru SMP, guru anu tania. Makkeda tau silalona temma SAG sarjana alam gaib. Ai, tania. Tania gelarna, tapi dia adalah Hadratus Syekh. Kenapa dikatakan Hadratus Syekh? Karena sebenarnya dia menghafal Al-Quran 30 juz, juga menghafal 600.000 hadis Nabi. Dena sembarang, dan dia menetapkan. Makkeda di maneng kau dega nabaca hadis, ini jadi masalah. Nasaba dia tidak memahami agama secara utuh. Kita ni gare, engkana contoh walengi, iya ko akidah, laitenre okko adab e, adab no okko kajian akidah, kita ni gare. Hormat kepada bendera merah putih, musyrik. Coba. Magi nakkeda hormat kepada bendera musyrik? Karena hormat selain kepada Allah, berarti itu musyrik. Kenri monro masalahna? Karena kajian adab diturunkan ke tauhid. Coba. Hormat kepada bendera itu adalah penghormatan kepada pejuang yang mempertahankan negara, membela negara. Cucuran air mata dan darahnya keluarganya dia berpisah, rela tidak tidur nyenyak, nyenyak tidurnya tidak, karena dia mempertahankan negara. Setiap malam dia berdoa, beristighosa, minta petunjuk kepada Allah supaya Indonesia bisa bertahan. Tapi aga, itulah yang kita hormati. Tennia iyaro bendera, makkeda musyrik. Kenapa? Karena ini adab, dia tarik ke tauhid. Itani gare ko salah-salah kajian. Karena itu baru-baru fatwana. Aga, makkeda sungkeman dengan orang tua termasuk musyrik. Iya, sungkeman. Majjama ite tu papa botting itu. Majjama ibaui limanna tau matoa, musyrik. Karena tu fatwana makkokkoe. Padahal de napahangi adab itu melampaui hukum. Adab. Makkeda kene ibaunna limanna tae, Pak, musyrik, natteni bau limanna guru itu. Magi nakkeda musyrik? Bikene musyrik, Nabi tidak mencium tangannya tukang batu. Engka tukang batu, Pak, laibau limanna ko Nabitta. Majjama isiba Nabitta, namaka karopa limanna, tappangala limanna Nabitta. Karena tangannya Nabi lembut sekali. Langsung natikkeng Nabitta limanna, naputara'i, naitai. Reppa-reppa limanna, malleppa. Maddori-dori, makkeda Nabitta, "We sahabatku, aga kasi mujama nakko limammu e?" Naseng, "Jama-jamakku ya Rasulullah memecahkan batu. Kemudian saya jual dan itulah yang saya berikan makan kepada keluargaku karena saya takut mengambil harta orang dan saya takut mengambil harta yang tidak jelas." Nayala limanna, nappa Nabitta nabau limanna iyo nak tukang batuewe, nappa makkeda, "Seandainya makko manengi ummakku pahanna, maka saya sudah tenang karena dia semua adalah ahli surga." Makanya tukang batu itu, hati-hati. Engka tu jaminanna tama suruga, tapi pamborongnge hati-hati. Tukang batu ini tu maderri salama, pamborongnge de. Makanya, Pak, makkomi matti, makkedai gurutta, iya tu kongka aga-aga malempu, agi-agi na malempu, Pak. Iya kongka aju ko alae na malempu, tappa masijai tebbang tu. Sijai tebbang. Okkoi pemerintahangnge biasa tae tu na malempu, maderri to tu masijai tebbang. Jaji iya tu ampai, Pak, malempu kandao memang topa je tu teaga ko manu. Pak, itu biasa na malempu ladda. Nangka aju malempu masijai tebbang. Iya tona majekko, imonriki. Monriki. Tapi iya toni tebbang aju majekko, tette mancaji ajuanna suami. Teppa ati muruntuk. Aggurungengi. Iyanatu ampai ko mammaulu i tauwe batalloka iyala. Iyaro batallokae dega majjekko tu, mallempu maneng. Iyanatu nakkeda tau matotta, itai nak batangnge mutetto batang nasaba lempu, akkawaliko nasaba ada tongeng. Musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae nalai mariawae namega kegunanna lao padanna ripancaji. Yang kedua, iyatu lokae ko mabbuai jantunna yolo massu de napita buana. Iyako meki missengngi mega sisirna, mega tunrunna, itai jantunna. Bettuangenna iyako engka gaga mujamana, atimmu mupalayolo keikhlasammu. Pede marajai keikhlasammu, maraja tu assele'na. Makitu. Sampai loka. Yopo nak monri maderri patama taniana, engka moloka wita. Tapi engka siteddunna. Keteddunna. Loka. Iyatu lokae ko purai tebbanna de tette tuli maccolli ko de napura mabbua. Iyani tebba tette menre colli. Na to ko purai mabbua tette bang de me maccolli. Bettuanganna makkeda menti lokae, de umate ko depa gassele uparonde. Pasenna iyaro, aja mulemba ri tanae siwalie narekko degaga deceng mupassaro mase mutaro. Iko kepala desa, akkibbuako bangunang. Iko anggota dewangnge, na mattanda tangammu je tu bawang, he. Maka je tu gampang. Makapo atu ega tau naseng pensiun, Pak, ulo masigi e. Aga melo mubantuang iko pensiun, ko 5000 menya tu massumbangeng. Ko massumbang toi. Selama menjabat, manfaatkan tinta polpen kita. Manfaatkan. Magai, nasaba iya ko megai dosa, na mega mo deceng. Salama mopi tu ko mega mopi deceng. Apa makkeda memette korangnge, nigi-nigi tau mega decenna na iya jana, salama. Iya ko 100 jata, na 102 decetta, salama mopi. Kamakomi tu. Jaji, tettai de tulle silappassangnge sangnge dosa, tapi usahakangngi nengka to deceng. Makkotiha. Apa de nulle iya tu, tappa mapaccing sisengnge, apa nabi lagi tassala, apalagi sebagai manusia biasa. De to tu ga tau sukku malongi-longi, iya tu ampai kecuali nabitta he. Langsung itagur kong kesalanna. Empai tu tello yala na ko to mammaulu, magi na tello, mana tania bandike. Nasaba iya tello e dega makanja libunna, napasangi makkeda iya tu tau e makkotu, gimpe maneng. Gimpe maneng. Nappani tu tello e cacawali. Siddi macaca, siddi mappalu, ina makko mettu sipa'na tae tu. Iyana ko keluargana, tette tuli alliangi pertimbanganna. Makkotiha. Namo tau maga na engka mettu yaseng rasa. Iyana tu ampe okko Indonesia, namo maga kanja'na turangnge, ina de nulle jokka sisengnge makanja tu. Apa namo ara e makko to awita. Eto, itaniana makkoi ha. Kemudian iyatu tello e tellu sibawa, olina salakanna, ulaunna sibawa, tapi de nasigaru. Tauwe makkoto tu bicaranna, pangkaukenna, tekana sibawa, tapi de nasigaru. Engka tau maka kanja bicaranna, tapi japa sipa. Rajin lo mabbere jama, rapa songkokna mako le bidakne mako tabbere, Allahu Akbar. Wah, tapi de gaba di balawanna ne masih cocok. Engka makko. Jadi dega, tettai makko, dega tau sukku-sukku tongeng, dega. Engka tau rajin massumbang, tapi makuttu mabbere jama. Engka tau rajin lo mabbere jama, tapi, oh, tau pakeddi'na. Tette de nulle, de nulle, tette iya engka masalah. Iyanatu ampai makkeda, kegi-kegi deceng monroi, ina pannennungengngi ha, pannennungeng. Iya mapa passalama'ko. Namo ustaz, aja takkeda ustaz salama, de, belum tentu. Mega lalo ustaz tama ranaka. Pak lawi maddakwa nappa mappangewa padanna ustaz alena tama ranaka engka jamana matteru lo suruga. Mega, gitu. Menjadi masalah. Mappakainga kaya. Kemudian, iyaro telloe, engka tu tello reppa olina, tapi makanja isa'na. Masempo-sempo mi tu ellinna. Iya. Pada mui tu engka anak dara, engka janda, iya ko janda mariawa-riawa ni tu. Ya ka makkuiro. Tello reppa na tu bettuanganna, na reppa na gagae, tette no ellinna. De na muki yase ina ya sukku. Makkotiha. Tapi iya ko reppa i olina, Pak. Isaliwengnge mi tu pakkita mata mi. Tapi iya ko ulaunna siba salakanna sigaru, namo maga kanja'na olina, nasigarui laleng, tello amporong asenna. Iya. Iya nengka tau makkoatu, maka kanja pakeanna maddasi, lala sapatunna, jago mabbicara, tapi maja akkalanna, tau amporong asenna iyatu. Iya namakaega makkokkoe. Iya. Iya namakai. Iya kokku yolota, iye. Disanna majaki, iye. Iya namai. Iya namakai. Pak, nadapi toni anasa wettunna. Engka to istilah, Pak, ulolongeng sere'na esso. Makkadaga, nasa marejji memang je politik e, Pak Ustaz. Apa iya politik e, taroni naseng lebih baik menang curang daripada kalah terhormat, dakku manrasani. Ini yang bahaya. Tapi engka metto pasenna gurutta Pak Bakri Wahid. Makkeda tu politik e, nak pettu perru mella perru bale perru. Almarhum. Pettu perru bettuanganna namo massilessureng. Ko de nasipada pilihanna, pettu perru tu. Mella perru bettuanganna de metto tu kassi nyawana. Belle perru, Pak, belle tu. Hanya makkotiha. Tapi iya ko politik, melo igetta lokko agamae makanja. Makanja. Iyanatu ampai makkokko apa iya lo poda tauwe. Iya ko engka tau massaruba majjuba, ita muijo bicaranna, tello amporo kammaha. Ha? Pa iyanatu maega makkokko, engka na istilah muba, nasaba diserang pemerintah, ada istilahna. Makkeda kriminalisasi ulama. Iyana muba kriminalisasi ulama. Makkedaka iya, tania kriminalisasi ulama, tapi ulamaisasi kriminal. Jaji parema lai pajjuba nappa isuro lo maddemo. Melo ilai babba, nakennai hukum. Ulama dipukul, padahal wajujunna mi. Itani gare. Pemerintah sangat berat, kepolisian, TNI berat. Magai, nasaba yang begini dia hadapi. Dia berjubah menggunakan pakaian Islam, pakaian ulama, pakai tasbih, Allahu Akbar, Allahu Akbar, utaria. Baru aga balinna, Allahu Akbar, pura iyaro, tagut. Wah, tania Allahu Akbar balinna tagut, iyako balinna Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Itu gare. Allahu Akbar, kafir. Itani gare. Yang keluar dari mulutnya, kalau dia bicara kasar, berarti dia bukan ulama. Makanya ulama ditandai dari adabnya. Kalau tidak ada adab, itu bahaya. Iya nama koko apa masalah. Makanya hati-hati, megani masyarakat tu terkecoh. Iya nak juba na tauwe, magana hati-hati ki. Apa namutu tau mabberewe, makkokko apa de tona tu namurni tonga. Dena namurni. Dena namurni maneng. Itu engka nabagiangi lipa sibawa tarigu nengka ampalona 200 sebbu, iya ko musim cale i, meti toddo. He? Tadi gare. Jaji namo passidakkai engka tau mappuasa, nasaba meloi madoko. Naseng diet ka Pak Ustaz mappuasa, ayyaseng. Nagare. Jadi megani palessu makkokkoe. Ustaz makkoto. Mega toni palessu. Mega. Lakkai mega to palessu. Namo pahalai mega toni je palessu. Engka tau mate. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, baru pulang ke rahmatullah ini. Aga naseng? Al-Fatihah. Natindis bammi ko HP na Al-Fatihah. Dena nabaca. Palessu to iya tu. Tegere. Menre ko garupe, meninggal si anu, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasappa bammi stikerna ko WA na, Al-Fatihah, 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 dena nabaca Fatihah. Palessu to iya tu. Mesti nabaca jolo Fatihah, nappa mukiring. Namo de mukiring itu ko mubaca moi. Makanya sekarang orang ria tapi dia tidak lakukan. Tengah benni makkiring, "Ayo bangun tahajud, sujud ke bumi, dekat dengan Allah." Alena mangerro. De tu gaga koe. Ah, itu dia. Apparingerrang mai. Sijani lebbi maccarama. Maparro to bisa disadakku. Iya ko degaga tulle male caramaku mappamula-pamulanna. Jaji iya upasengi, kajian Islam, kajian iman, kajian ihsan. Kajian Islam itu fikih. Fikih itu pasti berbeda pendapat. Nasaba makkeda itu Puang Allah Taala, "Walizalika khalaqahum." Makko memang to koro pancaji, tidak satu paham. Iya ko engka tau mau menyatukan satu pendapat, berarti dia sudah melawan hukum Allah. Kemudian kajian akidah, akidah ini masuk kepada keyakinan. Jangan tarik semua perilaku orang. Orang datang ziarah ke kubur dikatakan musyrik karena kuburiyun. Padahal orang datang mendoakan jenazah, baru dia berdoa kepada Allah supaya diberikan berkah yang sama kepada yang diberikan ulama. Maka itu namanya tawassul. Itu dibolehkan dalam agama. Kenapa Nabi diminta ziarah setiap malam Jumat ke kuburan? Datang ke kuburan setiap jam 11, jam 12 malam, nanti menjelang subuh baru pulang. Makanya ko engka tau maccuri Nabitta massiara kuburu, suro lo massiara kuburu benni Juma. Tapi insya Allah namopu imam tau to. Nappa makkeda, "Al-Fatihah." Engka mo tau maderri runtu ko kiburue ko wenni Jumai, papporkasni. Nah, ini yang banyak. Kemudian kajian tasawuf, jangan pernah tarik ke fikih, jangan turunkan ke tauhid, karena tasawuf itu berkaitan dengan adab. Makanya adabnya ulama itu sangat berat. Banyak orang menganggap biasa. Makan di warung baru bayar, bagi ulama sufi itu pantangan. Karena mau masukkan makanan kotor dalam hatimu sebelum kau lunasi. Makanya ko leppangi warungnge, anre jolo, wajai jo nappaki manre. Ya ko tanre jo nappai waja, pada ko loki mali buah kona te, pura pianre nappaki lo millau. Itu tasawuf. Iya, bahayanya. Iya, ko iya na mega talako pikir, manrasani. Magai, de na siruntu. Kemudian yang penutup ini, saya kasih satu ilmu, mudah-mudahan. Engka tu yaseng salawat Nurun Muhammad. Engka yaseng salawat lokko ale malebbina Nabitta. Iya ko makkedai salawat Nurun Muhammad, berarti fi'il madhi. Sallallahu ala Muhammad. Iyako Allahumma shalli berarti jajini le mallahiranna Nabitta. Iyako sallallahu berarti de'pa najaji. Nappai nurna. Na yolo itu nurna Nabitta ipancaji. Makanya di dalam Al-Quran Allah mengatakan, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu nur. Kega namassu? Itu adalah nurun Muhammad. Yolo itu nurna Nabitta ipancaji. Engka mato itu okko idi pancaranna yang disebut dengan rahasia. Itulah yang ada pada diri kita. Makanya ulue mim, aroe ha, pinggul e mim, ajewe dal, tulisannya. Tubuh kita ini sebenarnya tulisannya Muhammad. Iya ko to massempajang Ahmad. Berarti itu tau massempajangnge napassiddiwi nurna Nabitta sibawa Nabitta. Nah, itu hakikatnya. Tapi aja tasalah paham kada iyana Nabitta puade. Itu hakikatnya para ulama. Nasaba iya manemmo tu, Pak, iya manemmo. Api tettong, angin roko, wae suju, tanah tudang. Kan iya mato, watakkaleta kan pancaji polokko reppae, polokko tanae, polokko api, polokko wae, polokko angingnge. Empat unsur. Iyanatu nangka yaseng sokko patanrupa. Itu. Iyana matotu, maridi, mabolo, mapute, macella. Nasaba iya matoro unsurna, napassiddi, tapi nalai sanre mancaji turu wae. Nasoro no tasie, nasompa. Pusani. Iyanatu yaseng saluman jahula, alena pusa, na idi napaccio pusa. Enaro, maega makkokkoe. Enaro, makasolang, nasaba lette lokki sanroe. Nabi memerintahkan menyalakan dupa, mappatuo dupa nasaba rumpunna harum-haruman napoji malaikae. Ko maddarumpui nangka wangi-wangian datang malaikat. Iyako to millau doang nangka malaika maraja barakkae. Tapi lette lokko sanroe nasa rumpunna palettui. Iyana de naddarumpu de nalettu. Masalah. Apa sanro mari tania ustaz. Itani gare ko lette lokko sanroe. Tapi tania tia manenna sanro ya, apa aja takkada ko sanro tu mimana sanro tania, tabib namanya. Iyamitu sanro iyatu matteppu itu. Oh, anak wallimmu lasaiko, warialammu lasaiko. Na dua mitu ko sanro, litani gare. Tellu mi sitongenna, agessa-gessakko. Nasemana cia tinro matakko, nasa, oh, anak wallimmu. Oke, nasemaji natuli malasa ka, maderri ka tassela-sela, nasa, oh, warialammu. Tellu mitu ko sanro, iya ko tania gessa-gessang, anak walli, wariala, tanai mi gare. Iyamitu, iyanatu mega massoro-soro loko sini sama sala-salangi. Ite gare, sala sorongi je, na de namariga massoro te, tasorongi tama masigi e. Sorongi lao pesantrengnge. Sorongi lao bolana Pu Imang. Nappa tasuro bacangi. Iyaro anrewe tasuroi manrei. Apa 40 essona de nacappu ko wattanna, nillau doang malaika matteru. Makkitu. Iya ko de nitarima doanna barakkana anrewe lettu. Aja takkada, agi-agi napoji nanre lappo tomate toro tapalenna. Tapetasa na napoji, mangin mapeddi wettang. Namakkiro, nasaba salah pahangi. Iyatu ampe tau matotta riolo napakkada maneng tu, mabbeppai. Tau panrita malengi asengnge, walli he. Mabbeppai, makkibbuai beppa, makkada katiri salah. Idi makkada katiri salah, padahal iyaro asenna beppa al-katiri minas shalah. Suwella dari kata sholawat. Burongko, barongko dari kata barakah. Apang dari kata afwan. Paso dari kata fasalli li rabbika wanhar. Sokko dari kata sekke, zakat. Yo, pu idi katiri salah. Salah memang ni. Katiri mandi, al-katiri min din. Itu al-Katiri suku cucunya Nabi dari Yaman, dari Hadramaut, dari Lembah Siat, yang memasukkan Islam pada abad 17, itu 1700. Itu membawa Islam mulai dari Makassar masuk ke Nusantara, masuk Makassar, kemudian berputar ke Wajo, Bone, kemudian dari Bone dia melanjutkan perjalanan ke Kalimantan. Makanya masuk di Tenggarong. Yaitu ampai Tenggarong, nasaba tau Bone pasellengi, rajana Kute'e, empat agama Hindu ke atas, raja keempat ke bawah, itu sudah Islam. Yang mengislamkan adalah orang Bone. Makanya diberi nama Tenggarong. Itu bahasa Bugis, tanggana arungnge. Itu orang tidak paham. Seko ni rupa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.